Finalmente sono qui e sono super pronta per andare al concerto di Cristina d'Avena qua a Genova e questo è il mio outfit di oggi con ovviamente la maglietta di Creamy e io non vedo l'ora di arrivare al concerto Guardate un po' chi c'è con me qua Non vediamo, brava, non vediamo l'ora che inizia il concerto, vero? Sì Più forte Più forte Gli abitanti di questa città Sei l'Ormú, amica sei l'Ormú Chi spi, chi spi, chi spi, c'è il tuo ruolo cuore Anzita d'amore, amore E' oscar, e' azzurro dei tuoi occhi c'è l'arcobaleno E' oscar, e' azzurro dei tuoi occhi c'è l'arcobaleno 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 E' azzurro dei tuoi occhi c'è l'arcobaleno